Que no tiene nada de hip hop. Están listos para la puta improvisación. Tú eres muy buen freestyler. Bueno, algo dio, porque solo te pusieron como organizador. Como organizador dentro de esta paz, para que veas como yo le pego al puto compás. Yo no me estoy adelantando, capaz que tú eres el que no avanza y por eso te sigues quedando atrás. No se queda atrás este hermano, pues si te adelantaste es porque ibas medio me atrasado. Así que vete, hermano. Ey, te estoy respondiendo, y es muy diferente a estar contestando. A estar contestando, aquí hay que estar rapeando. Pero por eso te lo juro que aumentan los contactos. Rapeo, pero yo los gano, yo doy puro headshot. Pero por eso no ando de malandro, bitch. Ey, escucha muy bien lo que aquí se hable. Conecto cada palabra, mira, parezco un cable. ¿Entiendes, broda? Como siempre soy mejor. Transmito lo que yo quiero, yo me siento un conector. Ey, perdón por adelantarme el día de hoy. Es que yo me sentí como la transmisión. Yo me transmití el día de hoy a decir que próximamente habrá campeón. Habrá campeón. Claro, sé aquí como conmoción y clara está tu derecha. Obviamente que soy yo, pero bueno, saben que en esto yo ya voy en serio. Yo no me adelanto y qué bueno que no traigo un buen sombrero. Está con madre que estén hasta adelante para rimar. Se siente bien chingón, todos se quieren adelantar, pero los regañan y ahí empiezan a llorar cuando los ponen hasta enfrente en el himno nacional. En el himno nacional el estilo real regresa. Perdóname en la rima, soy quien tengo más destreza. Tú no diste un headshot, vato, porque tú eres la presa. Aunque sí creo eso de que te gusta ir directo a la cabeza. No, solamente se me acomoda. Y su nivel es muy malo y rapea por moda. No me ponen hasta dentro de la fila, loba. Eres esa niña que le faltaba Coca-Cola. Coca-Cola. Pero yo soy el rapero que trae la receta, porque no soy negro, pero no me importa lo que vengan a hablar. Hablan de Coca-Cola, pero yo traigo a su capital. A su capital, yo me siento el Monterrey, porque escucha como en el monte yo soy el rey. Mira, broda, como viene y aquí se enfoca. No hables de la Coca-Cola, que tú tienes cola loca. Ey, no hables de eso, ñero, que se cree el capitán, pero no gobierna al marinero. Es lo que ahora mismo yo le cuento, mi amigo. Más bien tú, si fueras marinero, te vestirías de Kiko. Ay, por favor, que ya vienen el debate. Hablan capitán, pero yo me tomo el Kraken. Ay, por favor, cola loca, ñega. Entonces en la próxima este vato te pega. Pero bueno, saben que en esto yo soy muy astuto. Te tomas ese Kraken, tú te conviertes en un pulpo, niga. Saben que es lo que a ti te determina. Claro que tú eres todo un Kraken por tu exceso de tinta. Que tengo cola loca, eso no hay duda. Le di a mi rapeo y eso pega de locura. Wow, ¿entiendes que no tienes nada? Si es la niña que le faltaba coca, le di una línea y caminó como si nada. Como si nada, tú tan solo anota que tengo un freestyle que llega con todo. Yo siento que se explota. Habla de Kiko, este idiota. Con esos cachetes, tú eres el que podría estar en sus botas. No, pero ¿qué dice esta tonta? La sigo y la prosigo, pues igualmente no me ganan ahora. Dijeron que eran el capitán, estas pobres tontas. Estados Unidos femenil, soy el capitán Morgan. Hey, ¿qué pedo, amigos? ¿Cómo están el día de hoy? Como acaban de ver en los videos de atrás, pues su pinche madre se puso bien pasado de verga la jornada número 2 de Liga de Campeones por parte de Vikings Battles. Ahí en la ciudad de Linares, Nuevo León, ahí anduvimos, claro que sí. De hecho, no tuvimos un momento de introducción porque anduvimos un poquito a las prisas, pero por eso estoy grabando este video. Ahorita que anda acá en la magia de la edición, ¿verdad? Pero les voy a dejar los highlights más pasados de porronga, güey, acá. Mamones, güey, mamones. Porque se puso la jornada, güey. Hombre, güey. Escupían fuego esos cabrones, escupían fuego. Pero mira, yo no les voy a estar hablando de más, no les voy a echar mentiras tampoco. Mejor los dejo, mira. Ahí van a ver el video. Ahí van a ver el video. Yo mejor sigo aquí echándome un cigarrito porque se puso bueno el pinche desmadre. Pero ya no les voy a decir nada. Van a verlo. ¡Que se pudra! ¡En dos! ¡En uno! ¡Tiempo! Siéntate franco, la verdad, mi hermano. Pensé que ibas a competir, que ibas a ser el mejor y que vas a dirigir. ¿Pero qué pasó? ¿Quieres ser el mejor de Montmorelos? ¡Claro que sí! Pero Jesús,
ya se fue de aquí. Oye, sí, te lo repito, lo siento, mi amigo, pero caíste en un sismo, sigo. Porque sabemos que yo soy de los demasiado grandes. Mira cómo yo prosigo. En serio, mi amigo, ahora que lo digo, yo soy el Ed Postiga. Y este solo es un postigo, es un testigo. Mira cómo en serio yo lo remato. Es justo en el acto, dice que es demasiado bueno, pero en serio yo lo maltrato, lo mato. Sobre los platos. Sobre los platos, quiero que fluyas así en esta base. Importa, verga, los cuatro, solo hazlo. Hazlo, en lo serio lo que te estoy hablando. Que pongas este ambiente, que te creas todo hardcore. En serio, hasta que tú ni lo entiendas. Quiero que hasta acabe con leche, baile en esta contienda. Tienda, lo siento, mi hermano, pero me recuerdan. Cuerdan, como Rob, no sé si hasta lo recuerdan. Cuerdan, sabemos que yo soy el mejor estratega. Esta pega en la manera como lo hacemos. Sabemos que estamos en el duelo. Somos de los mejores, lo represento en este momento. Pero en serio, ¿qué mierda me están diciendo? Perdí la primera y con él estoy contento. En dos, en uno. Tiempo, tiempo, llego lo meto completo. Yo sueno contra este letrado que no tiene bueno de rima. Verdad que este no le sale lo improvisado. Así que llego aquí y te voy a ganar, mi hermano. Al fin de cuentas da igual, pues te querías ir temprano. Y qué mal, te vas pa' tu casa, te llamas el casa. Esto es la temporada de casa y siento que tu presa la abrazas. Porque no puedes ir al menos una rima buena que sea algo más contundente. Habla de mi pasado, que no tengo nada malo en el presente. Yo llego y lo yendo. Le tiro buen freestyle y le meto más flow. Distinto a lo que hacen todos estos raperos que solamente buscan darte un show. Pero yo lo hago algo más slow y acabo metiéndolo por un tubo como si el puto fueras el Mario Bros. Para ti no son minutos libres, solamente son minutos de llanto o del puto papel. Todo lo que lloras cuando no tiras la fe, porque vengo solamente para despertarte con fe. Pero sabes que ya a este vato le falta la fe, ya le falta la fe. Entonces mi hermano que vengo, dime pa' dónde va. Este le falta la fe y entonces te mato con todo. Así que na, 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 ¿qué pasó? Me vas a mardar. Así que pa, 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 en colores te voy a dejar. Así que na, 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 no puedes enseñar a rapear. Así que fa, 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 ve cómo no puedes. Puede resaltar, como saben que vengo pegando todo lo que tú no puedes hacerlo. Y ofrezco para que resaltes tu línea, las marcas con marca texto. Entonces saben que tú ya no sumas. Piensa que hasta a mí me gana, pierdes. Espero que lo asumas. Te la damos en tres, en dos, en uno. Solamente no le mete al improvisar. Tu nivel que es demasiado malo para no me llega a igualar. Porque se cree muy bueno a la hora que le ponen un trap. Pero me parece genial. Tu primera barra de casas es genial. Pues te cobraste el casa 5 estrellas, la estación militar. Vienes a hablarte, papá, que tampoco que llega desnudo. Porque su nivel es demasiado malo. Y aparte que no tiene mi conjuro. Que me ganas, lo dudo, y te metes dentro de mi conjuro. Recuerda que el pasado se infecta, pero es oscuro, muy crudo. Es diferente lo que diga este niño que se cree muy bueno, pero no sabe rapear. Y al final de cuentas no sabe rimarle como yo, porque me meto directo en la instrumental. Sí, eso me parece bien, que ahora tengas un buen presente, pero un presente con luz. En el pasado habrá oscuridad. Que... ¿Qué estás hablando? En serio, de la felicidad y lo estás notando. Yo no te creo tanto, hermano. Si hubiera felicidad, hubiera menos chavos drogando. No hubiera menos chavos drogados, pero la sociedad es tan cabrona que hasta la droga recomendamos. Te lo recomiendo, hermano. La sociedad está podrida, igual que tus hermanos. Dale. Estás en la resta. Le pones ganas sabiendo que te cuesta. Entonces aquí el culo eres tú. Me quitas la mano, pues yo te quito las respuestas. Tú no le pegas así como bolos grandes. Para ganar, tú me quitas la mano, yo te quito la virginidad desde donde me díselo, vas. Díselo, díselo, díselo. Pero fácil lo dejo de lado, wey. Le pega bien, se me hace que el pollo ya está bien asado. ¡Asado! Ey, al chile, padrino, andate con cuidado. ¡Cuidado! No le puedes pegar al Lil, te da patadas de culao. No le pegas como los grandes. Tu estilo solo va para abajo, nunca tiene nada de fluidez. Yo te mando pa'l carajo, carajo. Que le entre bien al beat y también a la rima. Tu flow es como un pinche globo ponchado, tus minutos se desinflan. Cuidado con tu decencia, maniga, si solamente te mando con presencia arriba. Imagínate, te tengo hasta la deriva, y solo implicándote de rimas. Yo tengo la ciencia, también tengo experiencia, los hago pensar con mi coherencia. Sabes que eso es un rap conciencia. ¿Entendiste más que
de lo que puedo hacer, solamente no me espera. Imagínate ti, te estoy matando entre la mil en la misma primera. Hey, no me sobra ni el material, ni siquiera la temática que se entera. Mejor me pongo con conciencia y no importa el material si te estoy ganando entre materias. No la tiro en el free, porque este rapero no rapea así. Se mete conmigo cuando entro al beat. Y que cuento es un mafilia, dice beat. Pero sí, este rapero que solo es un gil, cuida a su familia, dice este MC. Si la cuidaras, estuvieras en la mesa cuidando a tu hija y tú estás aquí. Estoy compitiendo aquí porque sé que pa' esto yo soy talentoso. Y puedo también mantener a mi familia y días en el que me vuelva famoso, rapero asqueroso. Por eso yo llego a mandarte al carajo. Y es que yo puedo mezclar lo que es mi pasión sin ni siquiera tener que descuidar mi trabajo. 3, 2, 1, tiempo. ¿Cómo saben que yo ya le enseño a este maricón? Me ponen a hablar de talento, a chinga por donde estoy yo. Entonces, ¿saben que te enseño bien cabrón lo que es doble tempo, lo que es estilo y lo que es el punch? Entonces, ¿saben que ya vengo con la rima un espejo? Es lo que de mí reflejaría un pendejo. Es contra el que a mí ya me tocaría. No hay talento en el que frente yo aquí ya tendría. Me como, saben que ya viene y este supone que me ganas, pedazo de mediocre. ¡Díselo! No tienes talento y eso te jode, tus tenis son verdes y tu estilo mediocre. Última, última, última. Con esta rima, piensa que me ganes lo que pensaría. No me puedes ganar y eso que tú intuyas, tu estilo no cabe en la casa de la cultura. No. Es muy cierto lo que dice este rapero, que lamentablemente a mí nunca me proyecta. Y siente que es muy bueno, pero demasiado malo como para que te explotara Tommy Néctar. Y que siente muy bueno, pero sus rimas es un electricista y nunca me las conecta. Es el saber aldardar dentro de la escena, no abandonarla cuando la miras desde afuera. No la miro desde afuera, siempre fui de afuera, pero tuve que meterme dentro de ella. Porque en mi ciudad no había escena y entonces a la tuya tuve que ir a dejar huella. Ese es el problema, compadre, por eso esto no lo tomo cual comedia, pero yo hago barras que son de realidad, no leyéndome una enciclopedia. No solamente haces que este rapero solamente se inconcluya, él dejó una huella muy grande y yo soy la lluvia y borré la tuya. Hijo de puta, vienes a hablarme, pero solamente me pides ayuda. Mi mente desnuda, mi mente me tapa, pero igualmente la piel es desnuda. Piel es desnuda, pero su rima no trae díselo, nada de sensatez, solo que la camplifican porque se oye Bimber. Dime, ¿acaso no, juez? No, juez. Claro que sí, pero la verdad de esta rapera yo extinguirla. Y si tú vienes a borrar mis huellas, dime cómo mierda es que tú piensas seguirla. No, no la sigo, yo te digo por qué. Porque solamente eres un mongolo. Porque yo no voy a llegar lejos solamente siguiendo las huellas de otros. Porque igualmente que lo extermino. Y sientes que te voy a borrar de este niñito, no mames. Pisaste las huellas, pero no trascendiste en tu camino. Última vuelta. En mi camino yo digo que la boca tú te la debes callar. Porque no vas a seguir mis huellas, primero debes aprender a caminar. A ti en la escena te dieron la cosa servida. Yo fui a rapear para allá, así que me dieran bienvenida. No, te meten la odisea. Este rapero que es malo me te pajea. Lo separo al feca como ves mi cerda. Este rapero se preproyecta. Que me dejaron servida. Yo tenía el plato solamente pa' comer en la mesa. Yo vine a 4 horas de mi casa. Si eso no es buscarlo, dime qué chingado sea. ¡Tiempo! ¡Tiempo! No de ti, que empezaste en este free. Que te sientes bien verga y te mentes. Sientes buen reptil, que me dice, que me las escribo en lo que dice. Tú siendo un buen reptiliano tienes más cola que te pise. Entonces saben que contiene free, como no puede ganarme y eso lo tienes que admitir. Qué bueno el jersey que te di, es lo único de rapero que contiene materia gris. La marea, cabrón, no me quería meter en esta fea situación. Tú crees que comprendes mis barras, pero estoy muy cabrón. Yo soy perfecto como el mundo de las ideas de Platón. Nada de elaborar, entiende que sí, te tengo una reacción. Hice todo esto en la reacción. Tuviste una gran solución, darte cuenta que no podrías ni conectar solo un patrón. Hey, tengo uno, tuve dos, estudio musical, ahora improviso con punch. Tengo a café con leche, cabrón. O sea que puedo hacer todo, no me falta un productor. Es la base, hace como lo destrozo. Trozo. A veces estos raperos, pero quieren ser famosos. Famosos. Yo solo sigo cantando, ando, porque no quiero hacer el oso. Oso. Esto no es el primer mundo, es el mundo de los perezosos.